jesteśmy na miejscu. Fuerteventura. Takie małe rondo przed hotelem, że autobus musiał jechać tyłem. Zdecydowanie, bo temperatura nieziemska. No dobra, okej, wchodzimy do środka teraz. Zobacz. Czekowani. Teraz walizy zapraszamy do pokoju i zwiedzimy. Pokażę Wam, jak wygląda pomysł. Tu mamy przejściową łazienkę. No i dobra, i powiem Wam tyle, że teraz czas jest pozwiedzać i lecimy zobaczyć, jakie tu restauracje to wyglądają, czym nas nakarmią i zobaczymy, czy ciepła woda w basenie. Także zasuwamy. Przyjechać tutaj z krain deszczowców to jest coś niesamowitego, przedłużyć sobie lato w ten sposób. Dookoła. Nie wiem, nie naliczyłem jeszcze wszystkich. Niesamowicie. Zobaczcie, co się dzieje. Mamy luty. Takie słoneczko. Część niezadowolona, bo oczywiście nie pospali, skoro świt, godzina 10 rano. Trzeba było się budzić i basen. No i nie ma jak poranna kawka wśród palm. No i co? Wieczorek pożegnalny, zapoznawczy, diabli wiedzą. W każdym razie wieczorek. No, czas w takich miejscach leci zdecydowanie za szybko.
passion for my land, the arm for my hand. I am yours without command. I will always take a stand for me and you. I am true and will never, ever, ever try to make you blue. And if I do, can we forgive and forget? Can we ignore the upset? Cause I can promise you that life is short but beautiful. And if we connect and be dutiful about keeping our words full of love, keeping our actions consistently above and beyond, rising at dawn to make sure that you're still there and we're still one. Even in death I can feel your stare of pure j'adore. You are mi amor. You make me think that love is what life is for. When you are here. Dobra kochani, teraz zabieram was do Parku Przyrody Corralejo. Zobaczymy, co tam się dzieje. Let me play. Got me in a zone. I see my higher self when you are near. And no, I'm never wrong. I can loosen my belt, relax, no fear. Z Bałtyk zabieramy leżaczki i parawany, natomiast tutaj wymyślili coś takiego, że poukładali wulkaniczne kamienie, żeby każdy w zaciszu i w ochronie od wiatru mógł spędzić czas na plaży. Zobaczcie, jak to rozwiązali. Health and love, you are a gift from above. There is no doubt on my dependence, but my transcendence was dependent on looking at you with a reverence that I should look at myself with. This was a gift to see divine in you, because it flowered in me, and eternity is not what matters. We make part, but the latter will always be the universe. You, me, make one, not three. When you are here, I'm okay. I'm glad I'm coming home. You are a mirror. You let me play. You got me in a zone. I see my higher self when you are near. And no, I'm never wrong. I can loosen my belt, relax, no fear. I know I'm strong because you are. Everything in our life reflects back to us just what we are. I will be safe, I will be calm, I'll be productive, creative, and sometimes wrong. But there's no judge, it's all okay. We rewrite our book every day, and when I cry, you dry each eye and make me laugh, but unattached, so that I know it's on me, so I can grow and still be free. When you are here, I'm okay. You let me play. You got me in a zone. I see my higher self when you are near. And no, I'm never wrong. I can loosen my belt, relax, no fear. When you are here, I'm okay. Let me play. When you are here. Co się dzieje? Miasto tętni. Mamy wieczór, mnóstwo ludzi. Aż tak mocno nie praży dzisiaj, natomiast nadal jest cieplutko. Dobra, słuchajcie, idziemy wynająć rower teraz. Trzeba się trochę poruszać. Nie można na wakacjach tylko jeść. Jakieś activity. Także lecimy do wypożyczalni rowerów. Przydasz, czyli też rower dla najmłodszego. Proszę bardzo. Jest tutaj.
Zobaczcie, nawet na środku plaży da się postawić kubły na śmieci, żeby ludzie mieli szansę nie śmiecić.